Selamat pagi semua, it's me Jeff Ignacio, the owner of this channel Everything Siti Nordiana. Diharapkan anda semua sihat, dilindungi dan sentiasa berwaspada disebabkan ialah COVID-19 ni belum settle lagi, jauh daripada settle. Kita tak tahu tahun depan kita macam mana. Ialah walaupun kita ada di antara kita yang mungkin dah dapat 2 dos vaksin, but please take care of yourself. Saya baru satu, I did my AstraZeneca like when was it? July, somewhere in July lah, 20 July. Then 21st July I think, and then the next one will be on 21st September, 21 September lah ya. So lebih kurang 2 bulan lah dia punya interval. I think of all vaccine, AstraZeneca ni ambil masa sikit. According to the research, the longer the interval is, the better, because I don't know lah ya. Saya bukan saintis dan tak kisahlah, kadang saya baca sikit dan okay, main faham macam tu. So, pada pagi ni saya tak ada reaction, saya cuma nak kongsi beberapa perkara lah. Yang pertama tu, ialah kita tahu kes yang sedang berlaku ni ke atas, yang pertama tadi tu tentang COVID, yang kedua ni lah tentang keadaan Siti Nordiana dan juga orang-orang yang tertentu. Saya tak nak sebut nama because there is no point. Because at the end of the day, this channel is about everything Siti Nordiana ya. So kepada semua, kita sama-sama doakan agar perkara ini berakhir dengan baik. Tak kisahlah macam mana Siti Nordiana dan orang-orang itu ambil tindakan ke, tak ambil tindakan ke, ataupun macam mana cara mereka selesaikan, kita doakan bahawa jalan yang terbaik yang mereka pilih, dan jadikan itu pengajaran, jadikan itu sempadan untuk mereka. Kan we are human, sometimes emosi kita tidak terkawal, keadaan kita tidak terkawal, dan mungkin kita akan mengatakan sesuatu yang mungkin kita regret, but pepatah menyatakan terlajak perahu boleh diundur, terlajak kata buruk padanya, especially kalau main rakam dan lain sebagainya. Semua tu boleh dijadikan bahan bukti, Kalau sekadar dengar dan berlalu tu, kita memang tak betul ke si Anu dan si Anu tu kata macam ni, betul ke, tak ada bukti pun, macam itulah. Itulah keadaan yang tahun 80-an, 90-an, banyak hal-hal tak dapat dibuktikan disebabkan memang tak boleh dibuktikan, sebabkan dia secara verbal. And nowadays banyak hal dilakukan secara recording, like social media, IGTV and whatnot, kan. So kita sebagai peminat, kita jadikan ini sebagai pengajaran untuk kita, supaya kita pun juga lebih berhati-hati dalam berkata-kata. Mungkin kawan kita tu best friend kita lah ya, tapi usually bila kita berkawan baik tu, rapat, normally situlah kata pepatah Inggeris menyatakan, the closer you are to the person, the more you tend to macam mana nak cakap you rapat dengan orang tu, sebenarnya orang yang menyakitkan you tu adalah orang yang rapat dengan you. Macam itulah. That's why kita sering kali disakiti oleh orang yang rapat dengan kita. Lebih kurang lah macam tu. English dia macam mana nak susun ayat, I pun lupa. Bila I dah start cakap BM, saya punya English tu I kena fix semula untuk I cakap English sekali lagi. Macam itulah. So orang yang sering menyakiti kita adalah orang yang rapat dengan kita ya. Kalau orang yang jauh tu taklah sangat. So, dan ada juga orang kata yang alah, dia main-main je tu, you all kan rapat, biasalah macam tu. Macam itulah. Okay, so it's very common nowadays. Cuma itulah, macam I kata tadi, hal-hal seperti ini kita jadikannya sebagai pengajaran lah ya. Pengajaran, jadikannya sempadan, jadikannya sebagai peringatan untuk kita bahawa kita kawan dengan orang, kita rapat dengan orang. Contohnya saya rapat dengan si Anu. We are besties, BFF dan sebagainya. Tapi saya sebagai kawan, saya harus menjaga perhubungan persahabatan kami. Saya harus menjaga tutur kata saya terhadap dia di hadapan orang, supaya dia tidak dipermalukan, dia tidak merasa sakit hati, dia tidak merasa canggung ya. Canggung is, canggung, what it means, right? You mungkin boleh buat lawak bodoh apa sebenarnya kalau you berada dengan dia saja, dia hanya tahu keadaan you. So kecuali kalau you punya circle of friends tu luas, macam ada 4, 5, 6, 7 orang yang memang kamcing, kawan gila-gila, yang kalau you kata benda bodoh pun dia macam tu je kan, fine lah. Tapi
from time to time we do check our friends. I'm so sorry ya, I kata macam tu. Kalau dia kata, kau ni macam tak biasa pula. Kita kan kawan, macam tu lah. Tapi sometimes dalam diam pun kawan pun akan terasa hati. Ya, pasal lah bodoh sangat lah kawan saya tu cakap macam tu depan kawan lain. Contohnya lah. So you have to kena check lah keadaan masing-masing ya. Jangan sebabkan you kawan, you ada liberty ataupun kebebasan untuk mengatakan sesuatu. Alright? So sentiasa check lah ya. Nanti silap-silap hari bulan kawan you mana? Kawan itu tak jumpa lagi. Dia dah pulaukan you. Dia dah block you. Pasal dia terasa hati, cuma dia tak sampai hati nak bagi tahu you. So baik dia menjauh daripada you. Macam itulah. So saya ni jenis yang happy go lucky and then berkawan dengan semua orang. Dan kadang-kadang saya pun menyesal juga. Kadang-kadang terlepas cakap and then I actually don't mean it. So when I go back and then I message kawan tu, so sorry just now I say this, I'm so sorry. Kalau dia kata tak apa, okay, betul lah, okay, saya minta maaf tau, saya tak sengaja ataupun terlepas cakap macam tu. Alright. So itu buat kawan lah. So just now we talk about COVID. Kedua yang kes yang ni lah. So I tak nak campur lagi, tak nak berbesar-besarkan. Like I said, kita jadikan itu pengajaran, sempadan, peringatan untuk kita semualah ya, untuk lebih berhati-hati. Yang ketiga pula, ini pasal reactions. Work from home has been a struggle for me. Not like struggling susah. Saya work from home, saya makin rajin buat kerja. That's why if you notice, saya kurang buat reaction kan. And then saya just like, saya dapatkan sumber dari berita lain, saya dengar, and then I share in this platform of mine. So memang kurang. So I need your help lah ya. I need your help to share with me videos. Sama ada dia lama ke, baru ke, atau benda yang I termiss ke apa ke. Share with me, Jeff, please react to this if you don't mind, kind of thing ya. But I tried my best to not react. Until now lah, saya tak react lagi video-video lama Siti Nordiana yang dia masa tu tak betul dong. Because some of you are okay with it, some of you are not okay with it. So to make things better, it's better for me to react to videos yang dia dah berhijab, kan? Because saya menghormati anda, saya tahu apa yang boleh, apa yang tak boleh. Walaupun ada yang okay, tapi as a Malaysian living in this country, berasimilasi dengan ramai orang. Guna perkataan asimilasi. Berasimilasi dengan ramai orang, tak kira bangsa, agama, kepercayaan, keturunan dan lain sebagainya. I learn to respect. I learn your culture, your kepercayaan, your agama, your beliefs and everything. I learn all that. That's why I always able to make friends with anybody because I know he's Muslim, I know he is Buddhist, I know he's Hindu, I know he's Christian and whatnot. So I know like, okay, kalau Islam macam mana dia, apa dia punya kepercayaan, apa yang dia boleh, apa yang dia tak boleh, kita hormat. Dan tak perlu pun, because tak perlu pun nak reminder, because we as Malaysian, kita dah tahu dah, hidup dah lama dengan orang pelbagai bangsa, agama dan kepercayaan kan. So it's automatic. So that's why I never react to who is this, Siti Nordiana, masa dia tak berhijab, unless kalau you all kata alah itu kan lama tak apa, then I might, but I'm trying my best to avoid all the complication yang nanti I kena pulau lah pula oleh you all kan. So try to suggest me videos of her, tak kisahlah ya. Cuma yang seboleh-bolehnya yang masih berhijab apa cakap yang dah berhijab ya. Dan mungkin I termiss, tak kisahlah baru ke lama ke. So I akan check the link and see yang ni I dah react, so I tak akan react lah. Kalau yang ada belum tu, then I will react. Okay, so that's it. 3 benda tentang COVID, tentang kes Siti Nordiana yang baru-baru ni dengan beberapa orang, dan juga share me the link of the video. Okay, thank you very much. I'm going to start my work soon because it's orientation week. So Friday I akan hantar email, respond email banyak. Dan Sunday another email, respond email. Macam itulah kerja I buat hal ehwal pelajar dekat tempat kerja I. Alright, thank you very much everyone. Please take care, stay safe, and hashtag kita jaga kita. Bye bye.